30. 7:30, that will be physical. Yes. ओके अच्छा, एग्जाम्स में आपने क्या करना है, आपने प्रॉपरली क्वेश्चन को रीड करना है, ओके और क्वेश्चन को आपने हाईलाइट करना है लाइक दिस, ओके इफ दिस क्वेश्चन इज गिवन टू यू then you will highlight the important lines, okay, like this, okay then you will solve the different parts, okay properly. अच्छा, एक दफ़ा जब आप क्वेश्चन को सॉल्व कर लो, ओके लाइक दिस इज क्वेश्चन नंबर 5 आपको गिवन है, आपने पार्ट 1 सॉल्व कर लिए, तो पार्ट 1 को आपने दोबारा रीचेक करना है, ओके उसके बाद आपने पार्ट 2 की तरफ आना है, ओके पार्ट 2 को भी आपने दोबारा रीचेक करना है। आपने एग्ज़ाम तब तक हैंड ओवर नहीं करना जब तक आप फुल पेपर को रीचेक ना कर लो 2 to 3 टाइम्स। अगर आपके पास टाइम भी है तो आपने बार बार रीचेक करना है, ओके ताकि कोई Okay. मिस्टेक आप वो अगर हुई हो तो आप उसकी करेक्शन कर लो। अच्छा, फॉर एग्ज़ाम्पल आपने एग्ज़ाम कंप्लीट कर लिया हाफ आवर एगो, ओके और उसके बाद आप रीचेकिंग कर रही हो और रीचेकिंग के दौरान आप लेट से क्वेश्चन नंबर 3 जो आपको हैं वो आपको इस तरह लग रहा है कि ये आपसे फुल कंप्लीट गलत हैं, ओके तो आपने एट द एंड ऑफ द पेपर क्या करना है, एट द एंड ऑफ द पेपर आपने क्वेश्चन 3 देना है, ओके एग्जाम के पेपर में आपको इस तरह क्वेश्चन 1 क्वेश्चन 2 क्वेश्चन 3 क्वेश्चन 4 क्वेश्चन 5 गिवन होंगे, तो आपने वो क्वेश्चन 3 देने हैं, यहाँ पे आपने सोल्यूशन लिखना है। सो एट द एंड ऑफ द पेपर फिर आपने इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है और उस क्वेश्चन को आपने इस तरह उसके ऊपर एक लाइन ड्रॉ करना है इस तरह, ओके सही है। बट जी. द मेन पॉइंट इज रीचेकिंग, आपने रीचेकिंग करना है मैथ्स में, ओके बार बार आपने रीचेकिंग करना है। अच्छा, एग्जाम विल बी 2 आवर ड्यूरेशन एग्जाम ड्यू, Yes. ओके अच्छा 9 भी आप कह रही थी कि खुद ही कर लोगी, आप कह रही थी इजी है। 9 भी मुश्किल है. अच्छा, लास्ट टाइम हमने 9A किया था ना। हमने 9 भी खत्म कर लिया. यस 9 भी हमने ख़त्म कर लिया था। अच्छा 9C आप कह रही थी, आई थिंक कि आप खुद ही कर लोगी, दैट्स जी, इजी। वो इजी था. वो आप कर लोगी, कोई कंफ्यूजन तो नहीं है जी, इसमें। नहीं कोई कंफ्यूजन नहीं है. ओके गुड। 9D में आई थिंक कन्वर्जन्स हैं। ओके 9D इसमें आई थिंक सिंपल कन्वर्जन है। अच्छा, क्वेश्चन नंबर 1, a particle travel 24.6 kilometer in 30 minutes. Find the speed of the particle in kilometer per hour and in meter per second। ये तो मैंने आपको पहले क्वेश्चंस में भी एक इजी मेथड आपको सिखाया है, ओके कि जब भी आपने कन्वर्जन करना है तो आपने क्या करना है, आपने सिंपल उसको लिखना है लाइक दिस विल बी 24 किलोमीटर इन 30 मिनट्स। सो व्हाट इज़ द फार्मूला फॉर स्पीड, आपने साइंस में पढ़ा होगा स्पीड का फार्मूला क्या होता है, डिस्टेंस ओवर टाइम. डिस्टेंस ओवर टाइम। ओके, डिस्टेंस इज 24.6 किलोमीटर and time is 30 minutes। ओके दिस इज 24.6 डिवाइड बाई 30 मिनट्स, इसको सॉल्व कर लो। सो इससे आपके पास आ जाएगा
0.82 आ जाएगा। किलोमीटर पर मिनट। Now the question is we will need to convert this into kilometer per hour. So किलोमीटर तो अपनी जगह पे आ जाएगा, ये km अपनी जगह पे आ जाएगा। We will need to finish this minute. तो यहाँ पे मैं इस तरह कर लेता हूँ कि नीचे 1 hour लिख लेता हूँ। 1 hour we have 60 minutes. Okay, तो this minute will cancel out by this minute. So you will get 0.82 times 60 कर लो, so you will get 49.2 किलोमीटर पर आवर आ जाएगा। दिस विल बी स्पीड। दिस विल बी द फाइनल आंसर। अच्छा, मीटर पर सेकंड में अगर आपने कन्वर्ट करना है, सो मीटर पर सेकंड में क्या हो जाएगा? दिस विल बी लाइक, this is 0.82 kilometer per minute. We will need to convert this meter per second, so we will need to convert this kilometer into a meter and minutes into a second. So this will be like 0.82 kilometer divided by minute. So kilometer को मैंने end up करना है, so I will write kilometer over here and I want meter over here. So 1 kilometer is equal to 1000 meter. Okay, in one, here I will need seconds, so this will be minute. So in 1 minute I have 60 seconds. Okay, now this minute will cancel out by this minute and this kilometer will cancel out by this kilometer. So 0.82 times 1000, that will be equal to 820 divided by 1 times 60 is 60. So this will be meter and किलोमीटर किलोमीटर के साथ कैंसिल हो गया, मिनट्स मिनट्स के साथ, दिस विल मीटर पर सेकेंड. So this 0 will cancel by this 0. 2 times 4 is 8, 2 times 1 is 2, 2 times 3 is 6. So 41 divided by 3. That's equal to 13.66 meter per second. So ये आ जाएगा. Okay. Question number 2. Read this question. A high-speed train travels at a speed of 200 kilometers per hour. If the train sets off from station A at 12:24 and reaches station B at 14:12, find the distance between the two stations, giving your answer in meters. So what do you think? क्या करना है यहाँ पे? This is Distance equals speed times time. speed क्या होगा? 200 200. kilometer per hour, but I will need time. Time is station A at 12:24 हो जाएगा. Station B टाइम कितना है? That is 14:12 हो जाएगा. तो टाइम कितना हो जाएगा? Uh, 2 hours 12 minutes. 2 hours 12 minutes. Actually, you can do it like this. This is 14, 12. Minus 12:24. Yeah, minus 12, 24. Okay. Over here, 12 is less than 24. So I will bring 1 minute over. I will bring 1 hour over here. So if you bring 1 hour over here, this will be 13 hour. यहाँ पे 13 hour रह जाएगा.
1 आवर यहाँ पे आ जाएगा, सो दिस इज 12 मिनट्स, सो 1 आवर में हमारे पास 60 मिनट्स होते हैं, तो दिस विल बिकम 72 मिनट्स. एनी कंफ्यूजन? नो. समझ आ गया आपको? जी. Yes. Okay, so 72 minus 24. So in this case, 2 is less than 4, so this will become 6 and this will be 12. So this will be 8 and 6 will come over here, तो 4 आ जाएगा. 4 यहाँ पे क्या आ जाएगा? 1. So 1 hour 48 minutes. You can find it like this. Actually, 14 is the hour, okay? But here on left side, on right side we have 12. 12 is less than 24, so you will bring 1 hour from the 14, so that will become 13, or 1 if you bring 1 hour from the 14 over toward the right side, so that 1 hour is the 60 minutes. So 60 plus 12 will be equal to 72. So now you have 72 and नीचे आपके पास 24 है. Got it? Yes. Okay, अब क्या करना है? Multiplied by 1 hour 48 minutes. Yes, 1 hour 48. So actually you will need to convert this into hour, या मिनट्स में कन्वर्ट कर लो, उसके बाद हम आर में कन्वर्ट कर लेंगे. इन 1 आवर वी हैव 60 मिनट्स, सो इसके साथ 60 ऐड कर लो, सो दिस विल बी 108 मिनट्स. टोटल मिनट्स मेरे पास 108 आ गए. सो 200 किलोमीटर पर आवर टाइम्स 108 मिनट्स, बट हेयर आई हैव आर. ओके, सो क्या करना होगा? दिस इज मिनट, सो आई विल नीड टू कन्वर्ट दिस इनटू ए आर. तो ये क्या हो जाएगा? 108 मिनट इनटू आर कन्वर्ट करने. सो 1 hour we have 60 minute, so this minute we can solve by this minute, so 108 divided by 60 कर लो, that's equal to 1.8, so 1.8 hour, so this will be 1.8 hour. So this will be 200 times 1.8, that's equal to 360 kilometer आ जाएगा. Now in 1 kilometer we have 1000 meter, and the question is give your answer in meter. So this will be like in the denominator I will need kilometer to cancel out this kilometer. So and the relation between kilometer and meter is 1 kilometer is equal to 1000 meter. So this kilometer will cancel out by this kilometer. So that will be equal to 360 and 3 zeros meter. So this will be the final answer. Got it? Yes. अच्छा, क्वेश्चन नंबर 3, एक्सप्रेस ईच ऑफ द फॉलोइंग इन किलोमीटर पर आवर. सो ये आप कर लोगी, इजी है. इसमें पार्ट डी कर लेते हैं. अच्छा, समझ आ गया ना आपको कन्वर्जन आपने किस तरह करना है? जी. ये जो मैं मेथड यूज़ कर रहा हूँ, इस मेथड को यूज़ कर लिया करो. सो होपफुली आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा और आपका आंसर 100% करेक्ट आएगा. The last part is 125 centimeter per second. So the question is in kilometer per hour. So we will need to convert both unit. So this is centimeter. So in 1 kilometer we have 1000 meter, and in 1 meter we have 100 centimeter. So this will be like this will be like 1 kilometer
we have 1000 meter, and in 1 meter we have 100 centimeter. ओके, सो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, ये ऊपर ये तो सेंटीमीटर आपका इस सेंटीमीटर के साथ कैंसिल आउट हो जाएगा, मीटर आपका मीटर के साथ कैंसिल आउट हो जाएगा, सो यू विल गेट सेंटीमीटर. सो दिस विल बी 125 times 1 is equal to 125 किलोमीटर पर सेकेंड. यहाँ पे क्या आ जाएंगे 1 डिवाइड बाई 1000 टाइम्स, so this will become 100,000. 1 2 3 4 5 1 2 3. Acha, now I will need to convert this second into a hour. So this is a 1 minute is equal to 60 second. So this second will cancel out by this second. Now I have minute, but here I will need hour. So in 1 hour I have 60 minutes. So this will be second will cancel out by this second, this minute will cancel out by this minute. So this will be 125 kilometer times 60 times 60 divided by 1000. So this will be, इनको simplify कर लो, you will get 125 times 60 times 60 divided by so that will be equal to 4.5 kilometer per hour. So this will be the final answer. कन्वर्जन आपने इसी तरह करना. ओके, क्वेश्चन नंबर 4 में क्या करना है कि एक्सप्रेस ईच ऑफ द फॉलोइंग इन मीटर पर सेकंड. सो इसमें भी मैं आपको पार्ट डी कर लेता हूँ. पार्ट डी, that is 86 kilometer per minute. Okay, we need to convert this into a meter per second. So here I will need meter. So this is 1 kilometer is equal to 1000 meter. Okay, so and now I will need to convert minute into a second. So in 1 minute I have 60 seconds. So this will be like kilometer will cancel out by this kilometer, and this minute will cancel out by this minute. So you will get 86,000 meter per second. This is 60, so divide by 60 करना. So that's equal to 1433 kilometer, meter per second. This will be the final answer. Acha, question number 5. Read this question. Bullet train travels at a speed of 365 kilometers per hour. In August 2001, Singapore's national record for the men's 100-meter sprint was set at 10.37 seconds. How many times is a bullet train as fast as the fastest Singaporean sprinter? Okay,
So bullet train speed is given to you. Okay. In August 2001, Singapore national record for the men's 100-meter sprint was set at itna second. So you will need to find the speed of this. So that will be equal to speed formula is distance per unit time. So distance is 100, time is 10.37. So that will be equal to 100 divided by 10.37. That's equal to 9.64 meter per second. Okay, but in comparison we will need to bring it into a same unit. So either you will bring this into a meter per second or you will bring this into a kilometer per hour. So let's make this into a meter per second. So 365, this is kilometer per hour. So this will be in the denominator we'll need kilometers, so this will be 1 kilometer is equal to 1000 meter, and in the denominator I will need seconds, so 1 hour is equal to 60 minutes times 60 seconds. Minute, and in 1 minute I have 60 seconds. So this will be, this kilometer will cancel out by this kilometer, and this hour will cancel out by this hour, this minute will cancel out by this minute. So now multiply all these. So 365 times 1000, so that's equal to 36500 divided by 60 times 60, so that's equal to सेकेंड. सो दिस इज मीटर, ऊपर मीटर रह गया. सो इसको डिवाइड कर लो. That's equal to 101.38 meter per second. Okay, so this is 9.64 and this is 101.38 meter per second. So now the question is, how many times is the bullet train as fast as the fastest Singapore sprinter? So this is Singapore sprinter, and this is bullet. So how many time is a bullet train? So bullet is 101.38. So it is how many times? So let's say this is times is unknown. So what will be u? U will be equal to 101.38 divided by 9.64. So your u will be equal to that will be equal to 10.51. Okay, so this will be your final answer. Like 101, your bullet, this is bullet, your bullet will be equal to 10.5 times the Singapore. This is Singapore sprinter. Okay, so that should go to 10.5 times Singapore sprinter. Got it? दोबारा समझा दूँ? जी, I think एक दफा please. Okay. अच्छा, if I say that compare $50 with 250 Pak rupees. So what you will do, आपने क्या करना है, आपने कंपेयर करना है
क्या करना है यहाँ पे आपने, you will need to either bring this amount 250 into a dollar or you will bring this dollar into a rupees. उसके बाद आपने कंपैरिजन करना है कि which amount is greater. ओके, तो इसी तरह यहाँ पे भी इन्होंने हमें एक स्पीड, वन स्पीड इज गिवन टू अस दैट इज 365 किलोमीटर पर आवर. ओके, सेकंड स्पीड हमें गिवन नहीं है, उन्होंने हमें डिस्टेंस गिवन है और टाइम हमें गिवन है. ओके, सो सेकंड के लिए हमने क्या करना है, फर्स्ट ऑफ ऑल यू विल नीड टू फाइंड द स्पीड. So speed is equal to distance per unit time. So distance is 100 meter and time is 10.37. So वो हमने यहाँ पे लिख दिया. So from this your speed will be equal to 9.64 मीटर पर सेकेंड, वो आ जाएगा. ओके, अच्छा इसके बाद क्या करना है, इसके बाद हमने कंपैरिजन करना है. बट लाइक दिस, for comparison you will need to bring the both amount into a same unit. तो यहाँ पे देख लो, this is in kilometer per hour and this is meter per second. Okay, so we will need to bring either this amount into a meter per second, yeah, you will need to bring either this into a kilometer per hour. So this is 365 kilometer per hour times, ये क्या हो जाएगा, I will need to bring this into a meter per second. So this will be 1 kilometer, because here I have kilometer, I want to cancel this kilometer, so I will write this kilometer in the denominator. So this kilometer is equal to 1000 meter. Okay, तो ये तो आपका इस तरह आ जाएगा. If you multiply 365 times 1000 you will get in meter. This kilometer will cancel out by this kilometer. Now let's come toward the second unit, that is R. So I will need to cancel out this r, so I will need to write it in the numerator. So this will be 1 hour is equal to 60 minutes. Now I need I need second. So in 1 minute, this is minute, I will need to write minute in the numerator. So in 1 minute we have 60 seconds. So this minute will cancel out by this minute and this hour will cancel out by this hour. So here you will get 6 second and here you will get meter. So this will be meter per second, and if you multiply these 365 times 1000 you will get 365,000 divided by 1 times 60 times 60, so you will get 3600. So if you divide these two number you will get 101.38 meter per second. Now the question is, how many times is a bullet train as fast as the fastest Singaporean sprinter? So how many times is the bullet? So this is bullet, that's equal to how many times, 2 times, 3 times, 4 times, that is unknown. So instead of that amount you will write u, because we need to find that unknown, into 6.64 times the fastest as the Singaporean sprinter. So वो आप multiply करना है यहाँ पे. So from this you will get 101.38 divided by 9.64, you will get this amount. So that is 10.51. So it means that your bullet is 10.51 times the Singaporean sprinter. Got it? Yes. Any confusion? No. Okay. Acha, next question. Okay, question number 6. Read this question. The car travels the first 19 kilometers of its journey at an average speed of 57 kilometers per hour and the remaining 55 kilometers at an average speed of 110 kilometers per hour. Find the average speed of the car for its entire journey.
Okay, a car traveled the first 19 km of its journey at the average speed of 8 knots and the remaining 55 km at a speed of 110 km per hour. Find the average speed of the car for the entire journey. We will need to find the average speed. Okay, so we will need to find the average speed. Okay, average speed means we will need to find the total speed. Okay, in this case up to 19 kilometer the speed is 57 kilometer per hour. Then for the next 55 kilometer the speed is 110 kilometer per hour. So we need to find this total distance divided by total time. So total distance will be equal to total distance क्या आएगा 2 divided by total time. So total distance क्या आ जाएगा यहाँ पे 70, 74. 55 plus 19 से क्या आता है 74 yes. और टाइम क्या आ जाएगा टाइम we will need to find time over here. So speed is 57, average speed is 57, distance is 19, and this time is let's say t1. This is let's say time t1 and this is let's say time t2. So this will be t1 will be equal to 19 divided by 57. So that's equal to 19 divided by 57 से क्या आएगा 0.333. Now let's find t2. t2 भी अपने 110 किलोमीटर, distance is 55 t2. तो t2 क्या जाएगा 55 divided by 110 0.5 आ जाएगा. पॉइंट 5 सेकेंड आ जाएगा. ओके तो टोटल here the time is 0.5 second. ओके सो टोटल टाइम क्या यहाँ पे टाइम क्या है दैट इज 0.33. सो 0.5 प्लस 0.33 से क्या आएगा 0.5 प्लस 0.33 यू विल गेट 0.83. इन दोनों से क्या आ जाएगा 0.83. Okay, now total distance is 74 divided by 0.83 second. This is in kilometer. So, and this is in second. So let's convert this into a meter. So this will be equal to so this will be equal to 74 divided times 1000 divided by 0.83. So you will get 89156.6
kilometer per second. So this will be the final answer. Got it? Sorry, meter per second. दोबारा समझा दूं? भी समझ आ गया है। ओके, अच्छा समझ आ गई आपको? जी। अच्छा, क्वेश्चन नंबर 7. Question number 7. Read this question. 2 points x and y are 120 meters apart. M is the midpoint of x and y. An object travels from x to m in 12 seconds, and then from m to y at an average speed of 15 meters per second. Find 1. The time taken for the object to travel from m to y. 2. The average speed of the object for its entire journey from x to y. Okay, 2 points x and y are 120 meter apart. M is the midpoint of x and y. An object travels from x to m in 12 seconds and then from m to y at an average speed of 15 meter per second. Find the time taken for the object to travel from m to y. The average speed of the object for its entire journey from x to y. Okay. ओके, पार्ट 1 को सॉल्व कर लेते हैं। तो डायग्राम को आप चेक कर लो, इज इट राइट? Yes. ओके, सो व्हाट डू यू थिंक, क्या करना चाहिए यहाँ पे? Time equals distance over speed. 15 डिवाइड बाय, नहीं, टाइम इज इक्वल टू, Distance over speed. गुड, सो डिस्टेंस इज 120 meters. read this question. 2 points x and y are 120 meter apart. M is the midpoint of x and y. So if this is the midpoint, so it means this is 60 meter and this is also 60 meter. Okay, so this is 12 second. Okay, and this is speed from m to y, speed is 15 meter per second. The question is the time taken for the object to travel from m to y. We need to find this time taken for the object to travel from m to y. So we need to find this time, m to y.
So what do you think क्या करना चाहिए? 60 over 15. Yes, exactly. 60 divided by 15. That's will give you this time. So that's equal to 4. That's equal to 4 second. Okay. Now the average speed of the object for its entire journey from x to y. So entire journey average speed. So speed is equal to distance, total distance per unit total time. So total distance is 120 and total time for this you have 4 seconds. For this you have 12 seconds, for this you have 4 seconds. So total time is 12, 13, 14, 15, 16. So if you solve this 120 divided by 16, you will get 7.5 meter per second. This will be the final answer. Okay. Got it? Yes. Question number 8. Read this question. Two points L and N are 160 meters apart. M lies on the straight line joining L and N. An object travels from L to M at an average speed of 10 meters per second in 6 seconds and then from M to N at an average speed of 25 meters per second. Find the average speed of the object for its entire journey from L to N. 2 points L and N are 160 meter apart. M lies on the straight line from joining L and N. Okay, so M lies on the straight line. So M का इन्होंने हमें नहीं कहा, इन्होंने कहा कि M lies on the straight line. तो कोई भी लाइन हो सकता है. Not at the midpoint, like the last part में जिस तरह कहा था. M lies on the straight line joining L and N. An object travels from L to M at an average speed of 10 meter per second. So L to M at an average speed of 10 meter per second in 6 seconds. Okay, and then from M to N at an average speed of 25 meter per second. Find the average speed of the object for entire journey from L to N. From to L to N we need to find the time taken for the entire journey. So what do you think what we will need to do? Average speed formula is total distance per unit total time. So total distance क्या है? That is equal to 160 meter. Total time क्या हो जाएगा? This is 6 second, but I will need to find time for this. Okay, so what do you think क्या करना है यहाँ पे? Time equals distance over speed over no, distance over speed. Okay, time equal to distance over speed. So distance is speed is 25 meter per second. But what about distance? Distance कितना होगा?
m is not the mid point. लास्ट क्वेश्चन में तो m हमारा मिड पॉइंट था, सो दैट्स वाई मुझे लाइक वी टुक half of 160 last question, but in this case m is not the midpoint. So क्या करना है यहाँ पे फिर? 6? No, 160. 160 is the total distance. I need distance from m to n. You can take help from l to m values. 10. Wait, 100 minus 10? I don't know. Can you find distance from these two values? This distance from these two values. Yes. So distance, what is the formula for finding the distance? 10 times Speed times time. Yes, 60. 60. So this will be 60 meter. Okay, this is meter, so this 60 meter. So now total distance is 160 meter. So this distance will be equal to 160. this is total distance. 100. This will be 100. 100. Yes. So now this is 100 meters. So this distance is 100 meter. So 100 divided by 425 is 4 seconds. So now this time is 4 seconds. So total time क्या हो जाएगा? 4 plus 6 is equal to 10 seconds. So this will be equal to 160 divided by 10 meter per second. So this will be equal to 16 meter per second. Okay, this will be the average speed. That will be equal to 16 meter per second. Got it? Yes. Question number 9. Read this question. A car travels the first 50 kilometers of its journey at an average speed of 25 meters per second, and the next 120 kilometers at an average speed of 80 kilometers per hour. The car completes the last part of its journey at an average speed of 90 kilometers per hour in 35 minutes. Find the average speed for its entire journey, giving your answer in kilometers per hour. Okay, so इसको आप सॉल्व कर लो. Try to solve this. Speed equals um, will we add the distance for the first time and the second time? Okay, so the first step is we will need to find the figure like the last part. So this will be equal to a car travel the first 50 kilometer of journey at an average speed of 50 meter per second. So first 50 kilometer.
at an average speed of 25 meter per second, and the next 120 kilometer at an average speed of and the next 120 kilometer per and the next 120 kilometer at an average speed of 80 kilometer per hour. The car completes the last part of its journey at an average speed of 90 kilometer per hour and 35 minutes. So last part, let's say this is the last part. Per hour in 35 minutes. Find the average speed for its entire journey, giving your answer in kilometer per hour. We need to find the average speed for the entire speed. For the entire journey. So total distance for total time. So total distance क्या हो जाएगा? This is 50 kilometer. This is 120 kilometer. And this distance is unknown. We need to find this distance. First of all, we need to find that distance. ये क्या हो जाएगी? ये distance d is equal to speed times time. Is it right? Okay, so diameter distance क्या हो जाएगा? 35 times 90. इससे क्या आएगा? 3150. This will be in meter. This will be in kilometer. Okay, I did some sort of mistake. What do you think? क्या mistake हो गया यहाँ पे? I don't know. I don't know. Okay. Speed कितना है? Speed is 90. along with unit. Yes? No, speed is 90 along with unit. Unit के साथ क्या आएगा speed? Kilometers per hour. Yeah, kilometer per hour is the speed. Okay, time is 35 minutes. So क्या हो जाएगी? Time is in minute. Either you will need to convert minute into hour or hour into minute. Actually, this is distance is equal to speed times. So distance क्या है? Speed कितना है? That is 90 kilometer per hour. And time क्या है? Time is 35 minutes. So यहाँ पे क्या करना है? You will need to convert this 35 minutes into an hour, so that hour will cancel out by this. So this will be like your distance will be equal to 90 kilometer per hour, and this is
35 मिनट इनको हम मल्टीप्लाई नहीं कर सकते वाई बिकॉज we need to bring it into the same unit, so this will be 35 minute. We will need to convert minute into an hour, so this will be in the denominator I will need minute, so 1 hour is equal to 60 minute. So this minute will cancel out by this minute, so you will get 90 times 35, so 90 times 35, that will be equal to 3150 divided by 60, so this will be kilometer यहाँ पे आ जाएगा. This minute will cancel out by this minute and this hour will cancel out by this hour, so here you will get minute because this is distance, here you will get kilometer, so 3150 divided by 60 you will get 52.5 kilometer. So this will be 52.5 kilometer. So this will be 52.5 plus 150 plus 50, that will be equal to total distance. That will be equal to 2.5 kilometer. And I do know we need to find the total time. So total time क्या हो जाएगा? Here I will need to find the time. Here I will need to find the time, and here time in minutes is given to you. So time for this will be equal to distance divided by speed. Distance is 50 divided by speed is 25. This is in kilometer and this is in meter per second, like this. Okay, so this will be I need time, so मुझे time चाहिए, so I will need to multiply something so that this kilometer will cancel by this, so this will be equal to 1 kilometer is equal to 1000 meter. So this kilometer will cancel by this kilometer, this meter will cancel by this meter, you will get second. So time in second क्या हो जाएगा? Time in second will be equal to 50 times 1000 कर लो divide by 25, divided by 25, you will get 2000 second. So here you will get 2000 second. Now you will need to find time for this. So ये क्या हो जाएगा? T is equal to distance is 120 आ जाएगा divided by speed. Speed is 80 kilometer per hour. So this kilometer will cancel by this kilometer, you will get hour. So 120 divided by 80, that will be equal to 1.5 hour. So ये क्या हो जाएगा? इसके लिए 1.5 hour हो जाएगा. अच्छा, this time is in minute. Okay, we need to convert. This is kilometer. ये सारा मैंने किलोमीटर में लिख लिया है. नीचे मुझे टाइम आर में चाहिए. So this is in hour. You will need to convert this into an hour. So 2000 को hour में convert कर लो. ये क्या हो जाएगा? 2000 second. This is second. In 1 minute I have 60 seconds, and in 1 hour I have 60 minutes. So this minute will cancel over this minute, this second will cancel over this second. So 2000 times 1 से क्या आ जाएगा? 2000 आ जाएगा divide by 60 times 60. You will get 0.55 hour. So ये टाइम क्या आ जाएगा? 0.55 hour. This is 0.55 hour. This is 1.5 hour. Sorry, this will be equal to 0.55 hour. This is
35 minutes. You will need to convert this into a hour. So this will be equal to 1 hour is equal to 60 minutes. So this minute will cancel out by this minute. So you will get 35 divided by 60. That's equal to 0.58 hour. So ये आपको क्या आ जाएगा 0.58 hour. So 0.58 hour plus 1.5 hour plus 0.55 hour. This 0.55 hour. So you will get 2.63 hour. So 2 to 2.5 divided by 2.63 hour, you will get 84.6 kilometer per second per hour. Sorry. So this will be the final answer. Okay. Got it? Yes. Okay. Question number 9. अच्छा समझ आ गया था ना आपको? कोई कंफ्यूजन तो नहीं है? तानिया? नहीं. अच्छा, एवरेज डिस्टेंस के लिए क्या करना है? टोटल टाइम निकालना है, टोटल डिस्टेंस. ओके, फिर टोटल डिस्टेंस को टोटल टाइम से आपने डिवाइड करना है और इस तरह का ग्राफ ड्रा करना है जिस तरह मैंने ग्राफ ड्रा किए हैं. तो फिर आपको होपफुली कोई कंफ्यूजन नहीं होगा. ओके, क्वेश्चन नंबर 9 को आप रीड कर लो और ये भी एवरेज स्पीड है एंड ट्राई टू सॉल्व दिस एज वेल ऑन दिस वाइट बोर्ड. ओके, रीड दिस क्वेश्चन, उसके बाद सॉल्व कर दो. Car travels the first 50 kilometers of its journey at an average speed of 25 meters per second, and the next 120 kilometers at an average speed of 80 kilometers per hour. The car completes the last part of its journey at an average speed of 90 kilometers per hour in 35 minutes. Find the average speed for its entire journey, giving your answer in kilometers per hour. So क्या करना है? Solve this question. Should I solve it on your screen? Yes. Sir, I'm on laptop. Okay. So what do you think? क्या करना है यहाँ पे? First 50 kilometers. So first 50 kilometer in 25 meter per second. And the next 120 kilometer at an average speed of 80 kilometers. The car completed the last part of its journey at an average speed of 90 km in 35 minutes. We did this question. Question number 10 करना है रानिया. Oh, sorry. Yes, we did this question. That's why I got confused. I thought. Yes, question number 10. The diameter of the wheel. Read this question. The diameter of the wheel of a car is 60 centimeters. If the car travels at an average speed of 13.2 meters per second, find the number of revolutions made by the wheel per hour, giving your answer correct to the nearest whole number. Sir, teacher said that the revolution questions aren't going to come in the exam. Teacher said that revolution question नहीं आएंगे. नहीं. Okay, good. अच्छा, लेकिन सर एग्जाम में हमेशा वर्कबुक से क्वेश्चंस आते हैं.
अच्छा अच्छा, you got the concept behind this type of question, right? Yes, Okay, but I so just have I just have a little difficulty in conversions. in conversion you feel difficulties. Okay, actually conversion में क्या करना है, you will need to do the conversion on the base of the units. Okay, like if you want to convert kilometer into a meter तो क्या करना है, units में आपने लाना है. If you want to convert 1000 kilometer into meter, so क्या करना है, 1000 kilometer. Acha, I need meter, okay, over here. So what I will do, I will need to multiply something. So here I will need kilometer. So 1 kilometer, and here I will need meter. So क्या हो जाएगा, why I need kilometer over here, because I want to cancel this kilometer with this kilometer, so that I will get the, if you multiply 1000 times 1 you will get the answer in meter. Okay, so but I will need to make this on the basis of relation. So what is the relation between kilometer and meter? In 1 kilometer we have 1000 meter. Okay, so 1 kilometer is equal to 1000 meter, so you will multiply it with 1000 kilometers, so this kilometer will cancel by this No, no, kilometer. I understand this, but like just like the formulas part. Formulas part, the here you will use only one formula, distance is equal to speed per unit time. Okay, formula part like kilometer, this unit is in kilometer, 365 kilometer per hour. If you want to convert this into meter per second, like that. Yes. If you want to convert this into meter per second, okay, formula part, okay, you will write it like this: 365 kilometer per hour. Okay, I need meter over here. इसको first of all we need to convert this part. Okay, this unit, here I have kilometer, but the question is convert this kilometer into a meter. So I need meter over here. So 1 kilometer is equal to 1000 meter. Okay, so this kilometer will cancel by this kilometer. The 365 times 1000 you will get 365 1000. This will meter will come on here, and in the denominator you will get r. Now ये आपके पास मीटर में आ गया, ऊपर वाला पार्ट सॉल्व हो गया, मीटर में आ गया. अब सेकंड की तरफ आ जाते हैं, नीचे की तरफ. सो if you want to convert r into second, so there is another unit in between r and second, that is minute. Okay, if you want to convert r into seconds, so what you will do, you will need to convert r into minutes, then minutes into r. Or if you want to convert second into r, then you will need to convert second into minutes, then minutes into r. So this is r. So first of all, let's convert this r into minutes. So this will be equal to, I will need r over here because I want to cancel this. So 1 hour is equal to 60 minute, नीचे minute आ जाएगा. So इसके बाद now I will need to convert this minute into second. So I will need minute over here, so that this minute will cancel out by this minute, and here I will need second. So 1 minute is equal to 60 second. So this hour will cancel out by this hour, this minute will cancel out by this minute, so here you will get second. So now 365,000 times 1 times 1, that's equal to 365,000 divided by 1 times 60 times 60. So इससे क्या आ जाएगा, you will get 3600. So now okay, this will be meter, ऊपर मीटर आ जाएगा, नीचे आपको क्या आ जाएगा, सेकेंड आ जाएगा. So 36500 divided by 3600, you will get 101.38 meter per second.
So in this way you will convert किलोमीटर पर आवर इंटू मीटर पर सेकंड. अच्छा, अगर आपको कन्फ्यूजन हो रहा है कि फार्मूला को मैंने किस तरह कन्वर्जन करने, तो इसी तरह जिस तरह मैंने आपको समझाया 1 यूनिट को कन्वर्ट कर लिया करो. लाइक इन दिस क्वेश्चन मैंने क्या किया, किलोमीटर को मीटर में कन्वर्ट कर दिया था, उसके बाद आर को मैंने सेकंड में कन्वर्ट कर दिया है. गॉट इट. फार्मूलास को इतने ज़्यादा फॉर्मूलाज हैं, इवन चैप्टर 13 और 14 में इतने ज़्यादा. Yes, like one question will come from these type of question जो आज हमने किए हैं. ओके, वर्ड प्रॉब्लम इसमें इस तरह नहीं होगी कि 2 to 3 क्वेश्चन आपको एग्जाम में आएंगे. 1 क्वेश्चन आएगा, तो 1 क्वेश्चन को आपने उसी क्वेश्चन को आपने एंड पे सॉल्व करना है. ओके, ये थोड़ा सा लेंथी भी है और ये थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग भी है. सो सबसे पहले आपने जो सबसे बेस्ट आता है क्वेश्चन आपको वो आपने सॉल्व करने. उसके बाद एक्चुअली से वो हमें एक पेपर 1 देते हैं और पेपर 2, तो पेपर 1 में ये कन्वर्जन्स वगैरह आते हैं और फिर पेपर 2 में लॉन्ग वाले क्वेश्चंस. अच्छा, एंड देयर विल बी ए सेपरेट टाइम बिटवीन पेपर 1 एंड पेपर 2, या पेपर 1 दे देते हैं उसके साथ साथ फिर आपको पेपर 2 दे देते हैं? पेपर 1 इज हाफ एन आवर एंड देन पेपर 2 इज 1 आवर. ओके, पेपर 1, अच्छा दोनों पेपर आपसे एंड पे लेते हैं या पेपर 1 कलेक्ट कर लेते हैं उसके बाद आप? पहले पेपर 1 लेते हैं और फिर पेपर 2. ओके, तो पेपर 1 में भी अगर आपने क्वेश्चन को सॉल्व करने, तो सबसे बेस्ट क्वेश्चन जो आपको आते हैं वो आपने सबसे पहले सॉल्व करने. ओके, उसके बाद ग्रेजुअली आपने बाकी क्वेश्चन को सॉल्व करना है. जो सबसे मुश्किल आपको लगे उसको आपने सबसे एंड पे सॉल्व करना है. ओके, इसमें क्या है, इसमें एक्चुअली इस तरह होता है ना, जब स्टूडेंट क्वेश्चन को सॉल्व कर रहा होता है, तो जब इफ़ यू स्टार्ट फ्रॉम द डिफ़िकल्ट क्वेश्चन, तो आपका माइंड वहाँ पे कंफ्यूज हो जाएगा. सो फिर आपसे बाकी पार्ट्स भी नहीं होंगे. ओके, तो बेस्ट यही होगा कि जो आपको सबसे इजी क्वेश्चन जो होते हैं वो आप सबसे पहले सॉल्व कर लिया करो. उसके बाद जो सबसे टफ क्वेश्चन होंगे, मुश्किल क्वेश्चन होंगे, उसको आपने एंड पे सॉल्व करना है. ओके, क्योंकि जब आप इजी क्वेश्चन को सॉल्व कर लोगी तो आपका माइंड भी थोड़ा रिलैक्स रहेगा और आप थोड़ा हैप्पी सा फील करोगी. ओके, उसके बाद फिर आप आहिस्ता आहिस्ता डिफ़िकल्ट क्वेश्चन की तरफ आ जाया करो. सो इन दिस क्वेश्चन इसी तरह कर लिया करो. ओके, अच्छा, बाकी एक्सरसाइज जो आपने रिवीजन किए हैं, तो उसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं है आपको? 9B में रेट मुश्किल है. ओके, और बाकी वो फार्मूलाज वगैरह जो हमने वो आपने कंप्लीट कर लिए हैं, वो पैरेललोग्राम का? ओके, गुड. टीचर ने आज हमें 2 क्वेश्चंस दिए थे क्लास में और उन्होंने कहा था कि इस टाइप के आएंगे एग्ज़ाम में. वो मेरे पास इतना टाइम नहीं रहा, मैंने दोनों को बस नोट डाउन कर दिया क्योंकि फिर हमने बेसमेंट में जाना था कोई चीज़ के लिए. ओके, तो आपको इजी लगे वो क्वेश्चन या मुश्किल? आई थिंक काफ़ी थोड़े से मुश्किल थे. वो कौन से चैप्टर से रिलेटेड थे? 13. ओके, अच्छा, रेड क्वेश्चन 9B. ओके, अच्छा, ये क्वेश्चन जो हमने किए थे वो आपने स्क्रीनशॉट लिया था ना लास्ट? जी. अच्छा, जी. सारे क्वेश्चंस के लिए थे आपने? बस 9 और 10 के. और बाकी के नहीं लिए थे आपने? नहीं. अच्छा, ये इस तरह कर लो कि जो इस चैप्टर को आपने दोबारा देखना है. ओके, जब आप एग्ज़ाम के लिए इन द मॉर्निंग, ओके, ये चैप्टर को आपने
जस्ट रिवीजन करना है आपने, ओके। प्रैक्टिस की मैं बात नहीं कर रहा, जस्ट आपने इस क्वेश्चन के सॉल्यूशन को थोड़ा रीड करना है, ओके, ताकि आपके माइंड में हो कि इस टाइप के ओके क्वेश्चन को आपने किस तरह सॉल्व करना है, ओके। और स्टेप बाय स्टेप आप सॉल्व कर लिया करो, ओके। सो होपफुली आप कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ओके, ओके इसमें क्वेश्चन को सॉल्व कर लें, जी। ओके। क्वेश्चन 1 से स्टार्ट ले ले या क्वेश्चन 7 से। क्वेश्चन 7 से, ओके। ओके, रीड दिस क्वेश्चन। पार्ट 1 सिंपल है, पार्ट 2 से। Okay, part 2. Part 2 is the total time needed for the metal to reach the temperature of 25 degree from 428 degree. Okay. Okay, so a piece of metal is heated for 28 degree before it is left to cool. Okay. So 4 to 8 degree. The temperature of the metal fall at the rate of 23 degree per minute for the first 3 minutes. So for the first 3 minutes temperature will fall 23 degree per minute. So this is for 1 minute temperature fall is 23 degree. Minus 23 times 3. Yeah, 23 times 3, that will be equal to 69 degree. So temperature will fall in 3 minutes, temperature will fall 69 degrees. So 4 to 8 minus 69 degree, you will get 359 degree. Okay, then 15 degree per minute. 359 minus 15 times 9. Good. 15 times 5, 15. No, 15 times 9. Why 9? Wait, are we doing the first part or no? No, Because the first part is 9. Okay. so for next 15 minutes, this will be equal to 359, 134 आ जाएगा. Okay, now we need to find this time so that the temperature reach 25 degree. We need to find this time. Your voice is cracking a little. Okay, अब क्लियर आ रही है आवाज आपको? जी. Okay, so the question is we need to find this time. Okay, we need to find this time. तो क्या करना होगा? 134 डिग्री. अच्छा, टेम्परेचर फॉल अप टू 25 डिग्री. वी नीड टू फाइंड दिस टाइम. Okay, total time. So for total time that should be 3 minutes plus 15 minutes plus this time. तो ये टाइम कितना होगा ये हमने फाइंड करना है. फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल नीड टू फाइंड टाइम t, then we will need to add all these times.
from 428 degree up to 25 degree. ओके, यहाँ तक टाइम कितना है? 18 minutes. ओके, here you have 18 minutes. तो यहाँ पे टाइम क्या हो जाएगा? and temperature is this much, so this is degree and time. If degree is 134 degree, if temperature fall 134 degree in 18 minutes, then up to 25 degree how much time it will take, so that is unknown. So this will be 25 times 18. $3.35 आ जाएगा. So your time will be go to 3.35. So this will be equal to ओके. सो यहाँ पे क्या था? डिग्री पर मिनट्स. सो ये क्या हो जाएगा? ओके, ये डिफरेंस फर्स्ट ऑफ ऑल वी नीड टू फाइंड दिस डिफरेंस. ये डिफरेंस कितना आएगा? 134 माइनस 24 कर 25 कर लो. 34 माइनस 25 we will get 109 degree. This temperature difference is 109 degree. Okay, so and then at the rate of 8 degree per minute until it reach room temperature 25. So falling temperature क्या है यहाँ पे? That is 8 degree per minute. Okay, so this is 8 degree per minute. I need time. Okay, and this difference is 109 degree. So if you write it like इसको in the denominator, write this in the denominator. So this will be 1 divided by 8 degree and this minute will come over here. So 8 degree per minute और इसके साथ मल्टीप्लाई कर लो 109 degree. So this degree will cancel over this degree, you will get time in minute. So 109 divided by 8, that's equal to 13.6. So your time will be equal to 13.625 minutes. So this will be the time. ये आपके पास टाइम आ जाएगा. ओके, 13.625. अच्छा, अब क्वेश्चन क्या है? द टोटल टाइम. तो टोटल टाइम के लिए हो जाएगा 13.625 प्लस 15 प्लस 3. यू विल गेट 31.625. minutes आ जाएंगे. So this will be the final answer. मैं दोबारा समझा देता हूँ.
अच्छा क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन इज के 4 to 8 degree, okay, it fall at the rate of 3 minutes, at the rate of 23 degree per minute. So for 3 minutes it will be 23 times 3, so you will get 69 डिग्री. सो 4 to 8 माइनस 69 डिग्री कर लो तो आपके पास 359 डिग्री आ जाएगा. ओके देन and at the rate of 15 degree per minute for the next 15 minutes. So 15 degree for 1 minute, for 15 minutes it will be 15 times 15. So इसको कर लो. So from this you will get from this you will get 15 times 15 से आपके पास 225 आ जाएगा. तो 359 minus 225 you will get 134. So this is in temperature fall from 359 degree to 134 degree in 15 minutes. Now we need to find this time. Okay, we need to find this time if temperature fall from 134 degree up to 25 degree at the rate of 8 degree per minute, at the rate of 8 degree per minute. ओके तो क्या हो जाएगा, इसको हम इस तरह कर लेते हैं कि आई नीड टाइम ओवर हियर फॉर दिस ड्यूरेशन, आई विल नीड टाइम. सो टेम्परेचर जी yes, this is we need to find the temperature difference, that is 134 minus 25 degree, you will get 109 degree. Now we need to find this time. Okay, because the question is the total time. The total time क्या हो जाएगा, this time plus this times plus this time, but this is unknown. तो यहाँ पे देख लो इन्होंने क्या कहा कि 8 डिग्री पर मिनट फॉर दिस टेम्परेचर फॉलिंग इज 8 डिग्री पर मिनट. सो आई नीड टाइम. टाइम का यूनिट क्या होता है, मिनट, सेकेंड, और ओके कोई भी यूनिट आप यूज़ कर सकते हो फॉर टाइम. सो this is degree and this is temperature for 8 degree per minute. So this is if I write 8 degree over here and minute को आप ऊपर लिख दो, so this will be 8 degree per minute. So minute means कि minute will come over here, 8 degree per minute. Okay, like you can write it in the denominator like this, 8 degree per minute. So you can write it like this, minute per 8 degree. So 8 degree per minute. Okay, अच्छा now I need time. टाइम आपका क्या होता है, मिनट में होता है या सेकंड में होता है या आवर में होता है. डिग्री को हमने रिमूव करना है. सो व्हाट आई विल डू, इफ आई मल्टीप्लाई दिस temperature difference 109 degree. I can't see what you're writing. जी. Okay, so यहाँ पे क्या हो जाएगी, this is 1 divided by 1. If you write like this, if the a divided by fraction, if the fraction is a over b, so in the, if you write this in the denominator, so this will be a divided by b, or you can write it 1 divided by a divided by b. So ये आपके ऊपर b आ जाएगा. So you can bring this toward the numerator. So this is time. Okay, we need to find time. Okay, so and this duration is given to us 8 degree per minute. So this will be time is equal to per minute, so I will write it in the denominator, 8 degree per minute. Now I need time in minute. Okay, तो डिग्री को मैंने कैंसल आउट करना है, तो डिग्री को कैंसल आउट करना है. सो here the temperature difference is 109 degree. If you multiply this over here 109 degree, so this degree will cancel by this degree. So 109 divided by 8 से क्या आ जाएगा, 13.625. यूनिट क्या आ जाएगा, मिनट आ जाएगा. So time will be equal to 13.625 minute. Okay, ये टाइम आ जाएगा. So this time is 13.625. Now the total time is 13.625 plus 15 plus 3. You will get 31.625 minutes. Got it? Yes. इसका स्क्रीनशॉट ले लो.
कोई और क्वेश्चन? दूसरे क्वेश्चंस भी कर सकते हैं, 8 9 10 प्लीज। ओके, रीड क्वेश्चन नंबर 9. 224 hours are required to complete a project. 4 men are employed for this project. The hourly rate for each man is $7.50. If the 4 men do not work overtime, find the total amount to be paid to the men. Okay, so 224 are required to complete a project. 4 men are employed, so 1 man will work for how many hours? That will be 224 hours per 4 men. So 4 men will work 224 hours, so 1 man will work how many hours? 224 divided by 4 कर लो. That's equal to 56 hours per man. Okay, 56 hours per man. Okay, so like 1 man will work for 56 hours. The hourly rate of each man is $7.50. So for 1 hour 1 man will get $7.50. So for 56 hours 1 man will get so that will be equal to 56 times 7.50. You will get $420. So this is 1 man. For 4 men you will get $1680. So this will be the answer for first part. For the men, find the total amount to be paid for the men. Okay, part B read कर लो. The normal working hours are from 9 a.m. to 6 p.m. with a 1-hour lunch break. Given that their overtime rate is 1.5 times their hourly rate, find the total amount to be paid to the 4 men if the project is to be completed in 4 days. Okay, total time कितना है? 224 hours. This project will take how many time? How many hours? 224 hours. Okay, वर्किंग आवर कितने? 9 AM से लेके 6 PM. तो टोटल कितने वर्किंग आवर हो गए? 9 hours, 8 hours minus the lunch break. 9 hours नहीं हो गए? 9 hours, but minus 1 hour lunch break. Yeah, so 8 hours हो गए. Okay. अच्छा, 8 hours in 1 day हो गए. तो in 4 days that will be equal to how many hours? 8 times 4, 32. 32. Okay. Okay, so let's find it for 1 man. So this will be 224 divided by 4 men. So 1 man will work for how many hours? That will be equal to 56 hour will work by 1 man. Okay, okay, 1 man will work for 56 hours in this project. Okay, in this project 1 man will work for 56 hours. अच्छा, 1 man will work for 8 hours in 1 day and for 32 hours in 4 days. Got it? Yes. अच्छा, तो 32 माइनस 56 कर लो, तो कितने एक्स्ट्रा और 1 मैन को देने चाहिए? $24 और 1 मैन को एक्स्ट्रा देने चाहिए. गॉट इट? Yes. अच्छा, तो 24 आवर ओवर टाइम हो जाएगा. ओके,
24 आवर ओवर टाइम हो जाएगा। 56 में क्या हो जाएगा, 32 तो नॉर्मल आवर हो जाएंगे, प्लस 24 आवर जो होते हैं वो आपके ओवर टाइम हो जाएंगे। गॉट इट? 32 प्लस 24 इज इक्वल टू 56 आवर। गॉट इट? बाय वन मैन। तो इसका ये अमाउंट कितना हो जाएगा, 32 टाइम्स 7.50 यूएस डॉलर कर दो। सो ये अमाउंट आपका 240 यूएस डॉलर बन जाएगा, प्लस 24 आवर टाइम्स क्या करना, ओवर टाइम रेट क्या है, 1.5 टाइम्स देयर आर्ली रेट। तो 1.5 टाइम्स 7.50 कर लो, आर्ली रेट इज 7.50, सो 7.50 टाइम्स 1.5 कर लो, यू विल गेट 11.50 यूएस डॉलर। सो 11.25 यूएस डॉलर आर्ली रेट, hourly rate, and this is for overtime. So 11.25 times 24 कर लो, you will get 270 यूएस डॉलर। तो वन मैन का सैलरी क्या बन जाएगा, 270 प्लस 240, 510 यूएस डॉलर वन मैन का सैलरी बन जाएगा। सो फॉर 4 मैन क्या हो जाएगा, 4 टाइम्स 510 कर लो, so you will get 2040 US dollar per 4 men. Okay, this will be the final answer. कोई कंफ्यूजन तो नहीं है? नहीं। इसका स्क्रीनशॉट ले लो। क्वेश्चन नंबर 10 को रीड कर लो। Ten chefs can prepare a meal for 536 people in 8 hours, assuming that the chefs cook at the same rate and that the rate at which they cook remains constant throughout the preparation. Find the number of people 22 chefs can prepare a meal for in 5 hours. Okay, so 10 chefs can prepare a meal for 536 people. So total amount of meals कितना हो जाएंगे, 536 in 8 hour. Okay. So one chef कितना कर लेगा? One chef will prepare how many meals? This is a 536. 536 divided by 10. So one chef कितना हो जाएगा, 536 divided by 10, that's equal to 53.6 meal people, okay, per chef. Like 56.3 people will come on one chef, okay, in 8 hour. So in 1 hour it will be divided by 8 कर लो, so this will be 6.7. So 6.7 people will come on one chef if this one chef will work for 1 hour. Now find the number of people. We need to find the number of people can prepare a meal for find the number of people, 22 chef. So 6.7 people times 22 कर लो, नीचे one chef 1 hour, so times 22 chef will prepare a meal in 5 hours, so 5 hours. So this hour will cancel by this hour, this shift will cancel by this shift, so 6.7 times 22 times 5, you will get 2737 people.
This will be the final answer.